Myślę, Że ja też wiem, że to jest akcja. FBI. Nie, inno dwa auto, jo? I to jest zasada. Od zawsze wiedziałem, że moje dłonie są stworzone po to, by masować piękne panie. Choć dotyk mój może nie za delikatny, to dobrze wiem, gdzie dotknąć, by pobudzić cię. Bo ze mnie taki blacharz wyklepie każdy zderzak, wypoleruje, wymasuje jak należy się. Usługi me są tanie, przychodzą do mnie panie i głośno krzyczą: chodź zdejmijmy ubranie.